Ngati sukumphunzitsa mwana wako Wammuna chikhalidwe, wina wake azamphunzitsa ndithu. Iwe ngati mwana wako Wammunayo sukumphunzitsa udindo, sukumphunzitsa discipline, sukumphunzitsa kufunikira kolemekeza anthu ena, sukumuphunzitsa kukhala ndi life yomwe ili ndi cholinga, wina wake ndithu azamphunzitsa munthuyo. Komano kumphunzitsa kwa munthuyo kuthoza khala kwabwino kapena kuthoza khala koyipa. Nde iweyo pokhala bambo nthawi zonse khumbo lako bambo wina aliyense ukhala ni mwana wabwino. So iweyo ndamene uli ndi kuthekera kapena iweyo khumbo lako ndamene umafuna mwana wako atamapanga zinthu zimene iweyo umafuna kuti zitamachitika. Ndiye zinthu zoyipa zimene wina wake angathe kumphunzitsa, chinthu choyambirira atha kumphunzitsa kunena kuti kukhala mwamuna kumatanthauza dominance. Mwamuna ungopanga dominate basi, uzikhala munthu wokwiya, uzikhala munthu wa violence nthawi zonse. Winayo atha kumphunzitsa zimenezo zifukwa chonena kuti iweyo sunamphunzitse zenizeni zimene akuyenera achite iyeyo pokhala mwamuna. Komanso chinthu cha namba 2 chimene winayo atha kumphunzitsa ndicho kumuuza mwana wanu Wammunayo kunena kuti azimayi akamaona azaona ngati adani ake, komanso azingowaona ngati ma objects, zinthu zongoseweresa. Ndi zimachitika zibambo mmakwalalamu, sikana asaduse kumulimbira malikhweru, kumusowesa mtendere kaya ndi mmisikamu. Chifukwa chonena kuti nkutheka inuyo mwana wanuyo simunamphunzitse kufunikira kwa azimayi, komano anthu ena ake ndi amene anakamphunzitsa. Wakumuona mzimayi ngati si partner oti angathe kupanga naye zinthu ndi kutheka mmoyo. Komanso chinthu cha namba 3 ngati simumphunzitsa mwana wanu Wammuna zenizeni, ena ake atha kukamphunzitsa zinthu zoyipa ndizo kumapanga suppress ma emotions kudzera mukukwiya, olo kudzera mwina kuma drugs, kulezera, kusuta chamba, olo mwina kukhala munthu osasamala moyo wake, ongozitayirira, osazilabadira. Chifukwa chonena kuti nkutheka kuti ineyo simunamphunzitse zenizeni zimene iyeyo amene apange, ndi ena ake akamphunzitsa zikhalidwe zoyipa ngati zimenezi. Komanso ineyo ngati mwana wanu Wammunayo simumphunzitsa zenizeni zabwino zoti azichita, wina wake atha kumphunzitsa zoyipa zimene atha kumakaona ngati kuti quick money kapena kuti kupanga involve mukhalidwe la crime, ukamberembere olo kusokoneza. Imeneyo ndi njira yabwino imene ili shortcut to success. Chifukwa chonena kuti inuyo simunamphunzitse pa nthawi imene iyeyo anali mwana wanu pa khomo pano. Komanso ngati simumphunzitsa mwana wanuyo Wammunayo zenizeni zoyenera kuchita, ena atha kukamphunzitsa zinthu zolakwika zimene atha kumakaziona ngati kuti respect is taken by fear. Kuti ulemekezedwe ndetu ukuyenera waopsezeka anthu ena ake, osati upange build character yako. Chifukwa ngati inuyo mumphunzitsa kunena kuti ukapanga build character yako yabwino, umunthu wako ukakhala wabwino, anthu ena ake automatically azikakulemekeza. Komano ifoti inuyo simunamphunzitsa zimene zamphunzitsa anthu ena, amphunzitsa kunena kuti respect iji imapangidwa attain by inflicting fear pa anthu ena. Komanso mwana wanu Wammuna mukapanda kusamphunzitsa zenizeni zabwino zimene mukuyenera kuti mumphunzitse mwana wanuyo, ndipo anthu ena ake akamphunzitsa anthuwo kunena kuti accountability is weakness. Kuti ukhale accountable, uvomereze kulakwisa kwako ndi kufoka. Andiyeyo atha kukaphunzitsidwa kunena kuti kupanga blame munthu wina wake ndiko mphamvu, is strength. So akakhala munthu ongofulumizisa kuti ngakhale walakwitsa ndiyeyo koma osavomereza, komano blame yo kukangoyisiya pa anthu ena. Foti simunamphunzitse bwinobwino zoyenera kuti iyeyo azipanga. Komanso anthu ena atha kukamphunzitsa zinthu zolakwika zimene timati commitment, olo mwina kukhala munthu amene ali ndi banja lake, olo kukhala bambo wabwino, izizi chabe ndi trap. So akaphunzitsidwa kunena kuti banja ndiloyipa, you are not supposed to commit yourself to marriage ndi zinthu zina zambiri. So inu ndi amene muli kholo la mwanayo amene mungathe kumphunzitsa zabwino zoti mwana wanu azipanga. Komanso mukamulekerera ndipo anthu ena ake akamphunzitsa kunena kuti pleasure ndiyo yomwe imapanga matter kwambiri than my principles. Zinjoyi ndi zina zotero ndizo zili zabwino kwambiri kwa mwanayo kusiyana ndi kupanga hold my principles. Udindo wa bambo sichabe kungopanga provide pa nyumba kuti ifoti mmagula zinthu anthu amadya amavala mukatumiza ku sukulu ndezakwana ayi. Komano udindo okwanira wa bambo ukuyenaso ipange involve direction komanso guidance, kumulozera mwana kuti alunjike, komanso kumuunikira kuti apa mpoponda apa mposaponda, kumuunikira kuti life yake iyende bwino. Kukhala bambo sichabe kungopezeka ayi mbanjamo, komano ndikuonetsera chitsanzo chokhala bambo wabwino olo mwamuna wabwino. Chifukwa kungoyankhula kokha uchi sikumakhala tukokwanira ayi, komano kuonetseranso zimene niyo mukutani mukuyankhula, andi mukamazionesera ndi njira ya fast imene mwana amaphunzira rather than kumuyankhula. Komanso mudziwe kunena kuti ngati guidance yasowekera pa khomo pano, influence imachokera ndithu kwina kwake, whether you like it or not, ichokera kwa azinzake ya mwanayo
kaya ndi social media. Real masculinity imaphunziridwa olo ubambo umuna weniweni kukhala mwamuna wangwiro kumaphunziridwa kudzera munthu kukhala accountable komanso kukhala wozipanga control, munthu amene ukutha kupanga suppress zilako zako, moyo wako sukuyendesedwa ndi zilako zako, komanso courage yako, komanso service yako. Azibambo mukakhala chete mudziwe kunena kuti society ebe ibiyankhula kwa ana anuwo, so society mukayilekerera kuti iyankhule oro yalangize anuwo si nthawi zonse imene society idzagwiritsa ntchito mzeru. So takhala na azibambo abwino owawunikira ana anu lero kuti anawo pamawa asadzakulozeni chala kuti abambo athu anangotitayirira. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.